This is the Winkler, Manitoba Parade. Oh yeah, they are. I said you could be blindfolded and you know. Vulcan Classic? I don't know what it is, but we had, our first one was also to come last year or the year before. I was telling you we had two of them. Ten bells need to be rung. Yes, that's what we need in this. I'll take a candy from my mom. I have nephews five, five, four. I have two nephews that are gonna miss out on this. How about three? Well, you can have the gum, I'll take the Tootsie. $8. And he gets a few big G's. Thank you. Oh, 20, awesome, yes. Castleton Construction and Maverick 105 present My Maverick Summer. Post those summer pics to social media using the hashtag My Maverick Summer. That's Hey! Hey, look pretty. Everybody, truck is gone. Bad. Dän Trakjta haben see gaunz von Stroobojen jemoakt. Straw bales. Outhouse on Wheels. See kjrieet opp Räda. Baño con ruedas. Front pricing and a speed guarantee. We're bringing you and the cows the internet you deserve. Oha! Oh, absolutely. That is the end. Daut es nu aula.